córile bata no aiyé de, abar aiyó biyare magi goi, ar falla aijja aijja, ar. One, two, three. One, two, three. Two, three, four. 25 Ogostor mazé añárattún zoto dóilla añárar abas ókkol tuli dóra fore, ín tuli dóribálla eçé aiccí. Añára eçé aiccí de 8 bosór óigiyoi, 8 bosór yián añára cánti gorí ore zibon no haçar, 8 bosór yián añára cánti gorí haçai no fari. 8 bosór yián añára bicí duk gorí haçaiyí. Añára 8 bosór táki félai de, 1000 bosór táki fán gorí ore duk gorí táki. Añára Bormar mazé zaito sai, añára cánti ekkán dec faito sai, ar ekkán dec añára faito sai. Añára kempot mazé bosabas gorí de aijja 2017 mazé aiccí de, yar age aiccí. Ehóno 2017 aiccí, aijja 9 bosór mulan ói zargói. Yar fore añárar eçé zetór mazé Daktor Yunus sábe añára UN loiyóre iya gorí ore ítara hoçé loi zaito sar, Bormar mazé añára Arkanor mazé ferot dito sar. Añára zetót Arkanor mazé ferot dito sar, jinisot tháite tháite añára bout bosór jinisot tháki félaiyi. Te añára sai de ki, ehóno thaim mazé yó 2025, 2024, 2025 mazé yó, ehóno mazé manúic farat asé, farat asé, jinisot farat asé. Añárar maa boinaindóre keéngorí maijjé, keéngorí haitté, yían añáráre dahái dito sair. Uggúa morotfua elóm fori farer, uggúa maiyafua elóm fori no farer. Karon añárattún meçi, théngor nise meçi nái de tolla. Toi añára aijja duniyaré bisar dito sair de. Añárar decór mazé añáráre firai do, añárar decót añáráre firai do. Añárattú ze zaha zobin ókkol hári loi félaiyé, ín añáráre firai do. Añára Ruhingya koum hoódde íbattún honó azadiyó nái, honó cántiyo nái. Bana Ruhingya itini kibáre uggúa eddá bana zulum goijjé de noó. Zendilla niki Bormar criminal zibá government asé íba goijjé de noó. Uggúa AA terrorist zibá Mog bagi asé, házar házar Ruhingya ókkolore nabdajjar mazé báca di, añára Ruhingyar rokto loiyóre thumik nainge gaa dúiye de íba óilde aijja óilde íba 25 Ogos. Bormar mazé zendilla niki añára azadi gorí faijjí, azadi accílam, añára ehón kemfor mazé cánti noó. Bormar mazé ehón añára education part zai bair ói giyói. Ere ehón kemfor mazé ehón 8 bosór plus ói zargói. Te añára kemfor mazé honó azadi hoóde íba nái, honó cánti nái. Ekkán cóorottún arekkán zagat zai no farir, ekkán blokottún areggúa blokor mazé zai no farir. Zedin niki conference ba Daktor Yunus asé, íba añára acá gorí as soon as possible añára 2025-or bútore añárar decót añárar ze original homeland asé, yíanor mazé repatriation ói fari buli añára acá gorí. Añára íballá beci dua gorát así, íba añárallá beci ham gorí de dahá zar. Jonoza tarkema.